Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi kawan, jumpa lagi mas sama Mas Kori mas si helm miring. Yang channelnya KBH Kuli bangunan horizontal mas. Iki Arab cerita sidik mas, cerita sedikit. Tadi sore itu hujan deras ya, angin puting beliung. Oh fenomena kayak gini tuh ini mas apa? Jarang. Tapi saking banternya, saking derasnya hujan sampai hebelnya ambruk mas. Ya. Ini nanti mau ke sana ke lokasi hebelnya ambruk. Kita lihat kayak apa kok bisa ambruk, kejadiannya gimana. Terus tanya-tanya sama Pak tukangnya. Tapi kabarnya dengar itu nggak ada korban jiwa Pak. Alhamdulillah nggak ada korban jiwa mas ya. Alhamdulillah nggak ada korban jiwa. Ya wes, gitu aja, jangan lama-lama. Ntar ke lokasinya. Oke? Jangan lupa like, komen, share, subscribe. Ojo lali mas, tombol notifikasinya, tombol merah lonceng dipencet. Biar ada pemberitahuan konten-konten baru dari kita. Terusan biar bisa bunyi mak klunding. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut. Nah, pemasangan baterai rebel ambruk mas. Fenomena kayak gini sering mas ya. Pemasangan rebel lantai tinggi tambah anginnya tadi sore pas hujan kenceng banget mas. Ini sisa-sisanya udah dirapikan tadi sore. Ini bekasnya yang ambruk. Ini udah setinggi mungkin kira-kira 2,5 meter udah dicor. Tapi karena anginnya sangat tinggi, sangat kenceng, puting beliung. Ya faktor alam mas, bukan kesalahan manusia. Ini bekasnya sudah dirapikan. Ini kolom praktisnya, ya. Oke, set. Kalem aja mas, jangan buru-buru. Ini bekas herbelnya yang udah dirapikan. Biasa mas, fenomena alam mas. Anginnya sangat kencang sekali. Tadi sore puting beliung. Us. Ini Pak D-nya, Pak D saya yang sangat terhormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak D. Selamat pagi Pak D. Oh, kok bisa ambruk gimana Pak D? Pak D mau syuting kok. Ya, nah. Oke. Ini pemasangannya ini mas, tinggi mas. Ini sekitar 1, 2, 3, 4, 5, 7,5 meter. Kalau bahayanya itu kendalanya kalau pas pasang herbal itu kalau anginnya sangat kenceng. Anginnya kenceng sekali. Bahaya mas. Oke. Cukup sekian dulu video kali ini. Oke. Salam helm miring dari Mas Kori. Jangan lupa like, komen, share, subscribe. Ojo lali mas, tombol notifikasi ini mas didudul. Bini sumuni mak klunting, pemberitahuan konten-konten baru. Oke, lanjut.